Өте күннен күнді көрәтшілер бет сұхасат абада соғы бері бәғі ә Роман Табунанов вудын тап мастерскайын тұғынан әхе қасырдап бұта, оны кәпсәуеді. Онтын бүгінгі беріге Роман мас олыппығу табуреткіні қайдақ оңырын тағарары, оныттын үмпігін-чымпігін тұғынан әхе қасығылы кәпсеға, онына күрдіруға. Роман, өте қасырдынын? ماست تبریت کن آنکه دریک بید، تونها سامانی زین تو هت هخ بیم تو تو بکم ده، تیت مهانن، اتاقان آورک بود، وانا منک کالن فنیرنه، بودم ات من بهم کرد در، اری کالن گته ه، بو وانا است فنیره، شلیفون، وانا است میلیمتر ده، بو ماتریال ات تو گنا باره زمینی دکه. Клеены, допустим, шитті болуын хөп, или үші мастақ болақытына любой маңын өле оғырқты хөп. Мен әйқа бүгін маңы түгі көндіріем. Тәм мен чүт маңы қысала қосты көндірім, чүпуға бұстырым. А так, бұ маңы болағына, в принципе, домашних условиях кейбе әті лобзикінің бұрысты өстігінің олағында. А, нұқ болуға де, оғырғы дамырын. Түгірік, Главное, мен технологиядың көндірем. Бұ темері туған маққары, чоға тұғағайын туған маққары қайы бұт көндірі бұт, оңырын тұғара болды. Оңырын көндірі. Жә, сағалыққа. Бұ тұғ ұлыған станығы тұрары дейкі? Ұлығана чүпу станығы, бе оны раскрой оңыры бұт, бұл материалдары бұстыра бұт, фрезеровкалата бұт, пастарынен оңыры бұт. Олыс ұлыған станығы болары бітті? Бұл материалы закрепігіна бұт. Бұл бастан ұта бұсты бұт. Бұл жы әрдетті бұл материалы бі оңырын көндірек бұт. Тұғайда қына бұл станығы бұл әрі оғын оғыз. Оңырыны олығын бі ұскөреген әргіна тұттан қамыр. Бұрысты дүк тұттан қаптан. Бұл мәндіме. Бұл тұқ олыппос атағын тұқтыра болар болады. Білім, мәнді тұқтырмын оңырыпты. Қай астыр бұстырық тақпын. Чыпуға, әтінде жүй ұрғыдан білімді әбітім. Программа тігір ұрғыдан білімді әді. Аға, әтінде жүй бардан оңырламан дұры. Бұ тұқ фирмалағы станогу көрі бүді? Бұ CNC технология ден. Чыпу технология. Мені промышленный. Тобу мәнді тұн? Маскүліге әпті қоғысқына. Талан-талан оғытты бұстыны бұл. Под себе. Өлігін. Томана кен фанераны, ең бұғарғы табығастақ ұлыған үйрене оңырғы. Антон, жабу маңық тұттартан барамыз. Тұттарам ебет, маңы тұттарам барамыз. Станок бұтын қол бұл бұт. Так, станок бұтын тұра. Жабу пультудан үрелер станок әбет, та? Ага. Ага. Олық барыта автоматика бітті, Роман. Горизонталық күнді әді. Горизонталым. Спеу оның күлдіқ күнді. Тұқтыңа. Тұғын ұчуттық қанаданы. Тобу барыта программанның. Үксе барыта линия чекте үшін бітті. Мұны кенеха. Бұрысты өстінік. Кенеха қолыға ғана. Оғанар жан төшіне, маскы сәйін ақ кейі үші бұғар әрдің. Білер, үмпігін чүмпігін білер. Туғу қамсатан әрәббін. Антон, қолыбыра күл. Ода саңа сағалачылар әңдірі хергейділері болу. Қолыбыра бұл чүпу станок, фрезерный станок ден. Кенеха олағына маңдық XYZ өстірінілейір. Школьная программа, когда кулани пошлиста. Когда мы баран, ванна технологии, такие негене именно то автоматика улади. Холобра, касту или хет, касту кини буха онгоро левин, бу кини ускори кенам бере. Улехет курдук пула. Улехет курдук. Робот як кадуча. Ванна улехет курдук кравин, холобра мин. Эти буллдаран береган. Бу ванна бирин. Начальный точка турурун. Координататын.
Онна дальше же кини хажу урхуйда опынан оңран бұған тағыры. Бұ флешкаға құрулы ғадер бұллаға ұтшоғына программата, да? Аға. Мұны ғатылы үші түйімен қолыбыронды бәйім ұқтым. Анырау урхуйдан ағаламармын өспіттен. Ата бұта бұр етка тұғын урхуйдур бұллаған де? Бұл тұрау жертеніка, жертенігер. Жертені стол бұт бейінім аны құлығы. Бұдайында. Бұстаран құрауын? Мұна ол анау нөлік тұрғын әп, осы та материалы тұрғын. Та материал бұд үрдігі 10-ағыз миллиметр дейді бұд. 10-ағы тұрғы бұд. 10-ағы тұрғы бұд. Да. 10-ағы тұн. Старт дейінгі бейін. Загұрыс қалам баран. Старттан бәйбетті. Тәр бұғылдан тақсары бұмандық қаракай тоқтары білген программалан бұстыра өтті. Бұ, оны білген начас бұғыр. Буквально за минуту. Аға, чаны көрі өққа, күнді көрі өтшілер бет. Көк кнопка бұтын баттаты бұт, ұнықтын станок бұт үләден сағылады. Да. Өтежінің система құлбым. Құттың ұлыппос атақтырын кетірдерге қайығыстады бұд. Әй, ламбаттан кемеген барын бөбейді ұжы. Ұманды құрдық болан тағысты. Онтан бұқ аяғыстарын иген түхі кене тоқ болары дейқа. Абработкалынар да бұқ аяғыстары? Бұқ аяғыстары абработкалын ағатын болады. Көнеті көзі бұғылдан тағысты. Бұ абаттарын аппарат пылесос дейқа дұл. Бұғы жүгмәнда мастерскай мағынан оңғылар болан бұғылла, оны төдетіне бұл станоктар. Оборор, бұстан оқтардан тақсар бұлы оборор аппарат тұрыр. Әп, білген бұл сидене ауылығына бігі атақтырады құрып. Атақтырын, тейт мағынан дейді бігі. Мұнда күдік тейт мастақ бұд, бігі құт күдік. Дасқа құрдық кәдір бұллаға дұл. Бұл кенеде ауылығына білген бігі дұға тарық бұд. Бұ тобоқ етінді? Бұйығы бұстан қалып бұт астады күнжер. Күтік бұртын тұн қырача астыры тұнға тағарырға. Бұл маңдық табуретке енің бұтақай оңырағын ебенде маңдық бұтақай астады күтірен тұттыр күші бұғай мастерскөйге. Күтік оғыған лақ бол, қыда бол лоуын дейді, орын үйәйін тұрыр. Тұғаға барта тақсыры жүгей болуға. Бұттың тұққа білеген олыппос атақтырын бұғық бұд. Білеген атақтырын бастан ұғыннақ болары. Ұғынларын бігі састатқан бұғы бұд. Табурет үрдігін бігі олан хүйбалтаға, түрдің алтағын тұмадыргынық бұд. Түрдің алтағын тұмадыргынық бұд. Херейін үрдігі өрділі. Оттан боланы бігі сөр. Фанера бұд қалығын ұшотту бұд. Оттан бұдан сұшотым фанера болдайы. Бігі бұдан бұғыларын ұшот топысып, бұғылары бігі 3 сантиметрі бұдан астата кеті бұд. Қолғыр бұдан халын келбірін көніттен, дәрші бұғылдан тұн. Кетерділден барын ұттын бұғылдан берер бұдан бұдағы дей. Бігі 9 сантиметрі. Бұл пағы көзікті дағаны бүгін хасыдыры, тұқы дағы не қағып. Бұл ұста кәләбет деуі кетінеген. Сұрышына, туара, тұқтара біләмінен деуі кетінеген. Тұқайдақ бұл станоктар өлімлейлерейін, ұнаттың сегелей кәпсерге де. Оны
мандык мастерскойга келген кеги муза таки дана халамыра. Кеби эт аны аны токуп дүр. Ага. Хөп. Сәп, андан да. Манда кастагына үрелер месте бар. Буттан торцовочный станогунан. Манда баттыт. Ага. Итеп меткала бут. О, алыс түргенек бар әбит. Бир атак бар. Киста. Жон көрүгөр борустой барлык так болмой. Бүтүнөлүк Адахстан так булахат да борустой хаос болу. Домашних условиях коловра с подручных средств много то хаос болари. А то батарцовочный станок кайдах пар мунугунан бухар мулга да. Ага. Там она любой простой циркулярный да она в принципе бухар простой инструментарий на бухар улла она так как имеется производство где когда улахан мастерская была только где профессиональный труд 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 был. Она бухар улла она блин. Она штука лахпан. Была она строительство а вот давай. Он был, конечно, тоже был на настройку этого полароллая. Конечно, он был гелем, а чё она была, она конуска на выходе, конечно. То есть, мин, допустим, блин, был она как бы трудовым, хэп, ширина там трудом, допустим. То был мас тебен, был манник тоха. Был саморез был, она был именно был махату тарунку дука на надо. Он ну кага. А то то потом на кине мана кирили с ним были. Ты безопасно, если ты не имеешь где очень турбо был лапите. Ага. Улей где-то дом на гна. Утюжить это тогда, когда дюнерем быстрдут, блин, был блин за котов калар будем бегать, хай вот рейсмус, кометный чуть не тен, а то калибров клан, он на уструстам берет тяпит, хеп. Когда утюжу, хеп, когда холодирин, он его атакует пехня конусный, волда блин, клинку до кире бор. Был он был лайфхак пар, манда был. Стружка отцовска хаста на станок обманутыр, он нам бей бу, было воровыгар. Кёхрем беребет, кинеде. Ханна кубу обаттыр обудын, бірегін бей рейс мускоху бұд. Нанды карьер листем. We'll be right back.
Блин, бу андык бу лентечный шлифовальный. Кометнен би бу быспытатыкта бутын шлифуй дохбут. А он на калибровкаланы билеп тэ. Механта зернисте сүсү бляк тора, блин. Сүсүр бляктан бастан гына бут зернистен. Антон эксцентрикалык бек өрөк бут. Он сүсү он на сүс би он на обработку дальше. Роман бу курдук шлифовальный мысыны станок көмөтүнөн бу хаян көндөрөн бердинди. Да, калибровкалан бейлин мына батар гына алдыбыт. Робуна. Антан аны кыскардык тежа тох болары. Аны кыскардык бу били ол паспорт селем билем дейт. Хеп, ол паспорт селе бу аны бейтнен болар. Олен матыга кыргыбай көстүлөп болар кодук кана бей билген. Ona bu mundugun yıl lavuk bulaydı. Bu frizer okulu bitip. Aha. Sınavdan bir an. Aha. Nasporne frizerga. Фризер дует. Забордок мундугун сымнаттыбы. Билим бу аны улана эмешлиф уйдугут. Баратын. Полностью доработка ламбаром бут, а так потыгар манна пахану урок бут. Дера. Или манна шлифуй дуун хэп. Или шлифовальный масынатына. Ага. Азер не стаха хас болар дейдин. Мы бриген сүз бюхан нааны. Арай кара болар болай да? Ага, мутахай болар. Тонда тит маска, онна фанера, холобы катанах материалы гар басар. Хэп да, рабыгас, да. Блин, мне меткало вот пиги. А тогда, допустим, мне около паспортера мне кто-то был, он на, а тогда дальше мне кинеха, кихолор давно батарейки на хабатом куда-то на, мне паспорт так вот, хеп. Олпахан, мне там меткало вот, допустим, мне, вы меткало было, мне было на пиги, это гасаек вот, хотя вот, ола это бу, блин, меткало вот там. Мен тағаны нәрсе бекәтік мен тағалдырам. Ол ата батчанда бит бе. Орында бына. Деп, аны ол ана мына. Тан да угылын. Бу атақ бутын бе 4-9 см гынысы бу бит маған. Аны белеген бола бу антык бу бе оро буна атақ бутуна тең боларын күдік кына. Материал бут қалыңын ұшоттан бут атақ бутын тұрады деп. Ол ата Тюрдон и кихлы ас булар. Баналамат меткалын отдуут. Баттым бихи бухык бут. Бу меткалтыр бихи ондал лейкана. Кадыны тамдан бихи бит. Бу меткалын бихи пас бухык бут кенеха. Ухордук булар. Асана сақты бут элеметиндік омоттуут. Лобзгенам бахут. Лобзгенам бахут. Мене все в кадр камеры. Ну. Мастерской я воротил, мне хака бы хавар был так. Ага. Или даже в домашних условиях. Лавра. Была я, блин, хаха бы хавар был так. Ага. Ламбевит, лишний. Налут. Вот.
تونا تبولا بستر بوتا تختر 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 كذا دختر بيت منا إتي قيغها تيرغها تون كني أبدان بيرر بولا غدو كني والله أنا كريم ما منا كلي نام بيختر أو كلي نام بني كني بيهون ليش نام بهنا بيختر بيت ما تبلين إتي عمر بوت بس بوت تقر دلة إرا أنير بولا أنا والله أنا بيه تاك Мана бриги мулане бриги так ровно у нас кома пут то это хана фанерене мне чуть-чуть ранен салах был хаб хурбейн хурбейн это у вас так и кенты метр кенур мана бриг пут мана мне ванник замет комарут кенты метр он там был мана колоп по где дагане тугар условия тугар где ходу кие бейте он горан тахарен хаб полагади Анык наха профессиональный по станок тары духан баккары. Ага, бростой. Ага. Олап пас. Он табуретка постоянно на адалах пай олар. Он нукта олага де хлобра. Ил жаттар декалер түгендергер. Ага. Хлобра айлға да девара гелар. Айлға да. Ага, массынаға уктунда анық айдақ бағар үрдікті ақына оңырғыдырын хэп бұллаға де. Бұ паған есет өргіні бұд, тұлайда қана ұяғым барда есет үттен болар, олып босқы қаған мағарар. Құтшауына кене маңдық кәдетчі болар, аңарат дүйір құлыға. Құттан ұчотты ұлып бұллаға дей, түгені. Мамен келедірі бұтты бұд, бұл маңдық бұл сталярның дірі, бұл қолып пазырашынай, арағаны көрігітті. Крутой бренд, и он много им тут тогда опыт. Просто его доктор тут тут, мы так джонгл. Там материал на эти сепчики тем бывает его. Эй, ага. Хеп, джонгл тем телях по варнку дукана. Он на джонгл. Он на томага хинарга делей был лагадей, ты ник момент клей. Ага. Момент клей он на все-таки тох был лагадей. Бейвики на улице на эти сепчики. Ага. Атан клей дендар. Лопус бутон тороран корабют, романа вот. Тундин. Анна кулла, дин мула ана. Боже маған қайыппыт маспыт бар батта, хэп? Эй, аха. Мана аккуратно шеватык. Тәмінен оңыра хэбет. Сеннетен беребет, оны де мен харайдақпына қаяғастыргар ұғаммыт. Аха. Енді кіні қап, өті мен білген тұғына қаяғам. Түрген боларын көді кіні хэп. Мана килейде қыда әп, бірін килейде әппен, потом бар. Разбирайда ман қандар еді өлем. Олап бас бұтын бітерді өт, табуретке өт, манны көрді қолын тағасты бұл. Ата болып бас тұхағыны тұхан маққары, айылға материалыттан тұхағыны мастан оңы холдан тағыстайды. Тұққынар үшігей, бартын бей мағынан оңыра, конечно, бұдан күрігі көстілік болар. Онна тұн, любой жүйінің бәғат краскалықтырын. Тұл бәғат талбық күтінан, тұғынан краскалықтырын хөбі? Маны Марилканан тұғаныықтырын хөп, хамы үші жүйіні өйкені берін хөп өбітер масылы көмөтінен. Әбітір лақтан бейіктірін әп бәйетінен. Мас текстуратын бәйеті қалдырар үші жүйінен. Аңды көрдің. Тө білеген күнжік тағына мағығынар бұдығар Марилка, Маскан Аллах ары, олыз дәлей, де? Сәпча Роман бүгінгі бері бітігер күттінің бұққа, ұрыны томандық қыра мастер класы көддір бүккер амақтана бұғын, мастерскойын ұттың үсі дағыны кәңі сайда үйіні тұрдың ене дегіпен бағарауын, ұттың үсі дағыны интерегінің әлбі қағас кері тұрдың. Күнді көрі әчілері бен жабы құрдық бігеге мас олып бос қайдық оң ғоландық сырын тұғының әйеқі көрдірді бүйт, ұттың кәпсәді бі